Nyob zoo tag nrho peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, kws lub sij hawm no kuv ua Tswv Yexus tsaug kws nws tseem pub kuv muaj lub sij hawm kuv yuav tuaj qhia rau peb dua thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li xav tuaj nrog peb tham me ntsis thiab qhia txog Vajtswv txoj kev cawm dim tuaj rau pub rau peb txhua leej txhua tus. Qhov kws peb yuav tau rov qab mus vim tias twb ze lub sij hawm lub ntiaj teb no kawg. Yog li ntawd kuv muaj ib nqe Vaj Lug Kub peb nyeem ua ntej rau seb nws hais txog dab tsi. Tom qab ntawd kuv hnov ib lub suab nrov nrov ib yam li ib pab neeg coob coob uas nyob saum ntuj lub suab hais zom zaws hais tias, cia li qhuas Vajtswv, qhuas nws txoj kev cawm dim, nws muaj hwj chim tsim ntsa iab thiab muaj hwj chim, nws txiav txim ncaj ncees, nws ua raws li qhov tseeb. Vajtswv txiav txim rau tus niam ntiav uas dag ntsiav neeg ntiaj teb mus ua phem ua qias. Vajtswv txiav txim rau nws, rau qhov nws muab Vajtswv cov tub txib tua pov tseg tas lawm. Lawv rov qab hais nrov nrov hais tias, cia li qhuas Vajtswv, tej hluav taws kub lub nroog loj thiab yuav cig ua nplaim taws ntxwj pes yos thiab cua ntsawj ntsho pa auv niab mus ib txhis. 24 tus txwj laug thiab cov Helunpes ntshaw tsho caug ntua ntawm Vajtswv, pe hawm Vajtswv tus uas zaum saum lub zwm txwv hais tias, Amees, cia li qhuas Vajtswv. Yog li ntawd peb pom hais tias twb ze lub sij hawm heev lawm. Yog li ntawd Vajtswv yuav tsis muab txoj lus zais ntxiv lawm. Nim no Vajtswv twb muab rau peb, peb twb coj tuaj nthuav qhia rau nej paub hais tias twb ze lub sij hawm lawm. Tej kws ntsiab kws tob tob kws nej tsis paub thiab tej ntsiab lus kws muab zais cia tsis muaj leej twg kam hais txog lub ntsiab nim no, Yehauvas twb muab nthuav rau txhua leej txhua tus tau hnov. Yog li ntawd tus kws tau hnov tej no yog nws tso nws tej kev txhaum tseg, tig los cuag Tswv Yexus yuav tau txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, thiab yog los ntseeg Tswv Yexus yuav tau txoj sia mus tsis kawg, vim lub ntiaj teb no twb yuav raug muab ntxeev uas peb tus Tswv Yexus nws lub teb chaws nws twb yuav los tswj kav mus ib txhis tsis kawg li. Cia li tso plhuav tej kev txhaum tseg thiab los cuag Tswv Yexus. Nyob rau hauv Daniyees tau qhia tseg lawm, vim txhua tus tau yuam kev thiab tsis nco qab Vajtswv thiab Yehauvas tus lawm. Daniyees tau qhia tseg hais tias luag yuav tswv tsis pub tua tsiaj theej txhoj, luag yuav ua li ntawd thiab luag tib neeg yuav muab qhov phem thiab qias kawg nkaus coj los txawb tsaws rau hauv tshav tsev kws dawb huv. Yog li ntawd cov kws tsis kam ntseeg qhov tseeb, nej xav li cas txog tej no xwb? Rau qhov yam phem thiab qias nyob hauv tshav dawb huv twb yog lub npe tus duab mlom uas muaj yam ntxwv thooj li tus duab mlom yog ib tug mlom kws dinosaur lossis yog ib tug mlom kws yav thaum ub kws muab tso hauv Vajtswv txoj lus kws dawb huv kawg nkaus kws tsis muaj ib qho yuav cia tau, tiam sis nim no tib neeg muab yam phem thiab qias kawg nkaus los lo rau hauv txoj lus lawm. Tej kws tsis pub nej paub, tiam sis nim no twb muab nthuav rau nyeem rau nej mloog. Tom qab ntawd muaj dua ib lub suab hais nrov nrov saum lub zwm txwv tuaj hais tias, Vajtswv cov tub txib, nws cov neeg tsis hais tus hlob tus yau uas hwm Vajtswv cia li qhuas Vajtswv. Ces kuv hnov ib lub suab nrov zom zaws ib yam li ib pab neeg coob coob hais lus, thiab nrov ib yam li dej nroo nroo loj heev, nrov ib yam li tej suab xob nroo. Lub suab ntawd hais tias, Qhuas Vajtswv, rau qhov tus Tswv kws yog peb tus Vajtswv muaj hwj chim loj kawg nkaus, nws yog Vaj ntxwv. Peb cia li zoo siab xyiv fab hlo, peb cia li qhuas Vajtswv lub hwj chim uas loj kawg nkaus, rau qhov twb txog lub sij hawm tus me nyuam yaj rooj tshoob thiab tus nkauj nyab thiab tus cev tshij lawm, luag yuav muab ib cev tsoos tsho ntaub mag rau tus nkauj hnyav hnav cev tsis tsho ntaub mag dawb piv txog tes hauj lwm uas Vajtswv cov neeg niaj hnub ua. Yog li ntawd peb pom tej no qhia meej rau peb paub hais tias txhua tus ntseeg kws nyob hauv qab ntuj no puav leej yuam kev huv tib si. Ua vim li cas tej teb chaws kws muaj cov tib neeg ncaj ncees thiaj raug puas tsuaj thiab lub ntiaj teb no thiaj poob rau kev txhaum yog vim dab tsi? Peb pom qhov ntawm Vajtswv thiab cov tim tswv sawv daws tuaj uas hlawv lub nroog Xadoos, lawv Anplahas nrog nws tham yog muaj 100 tus tib neeg ncaj ncees nyob rau hauv, Yehauvas yeej yuav tsis hlawv lub nroog ntawd li. Yog lub ntiaj teb no twb yog txoj kev ntseeg Vajtswv ntuj thiab twb yog qhov tseeb lawm es ua cas lub ntiaj teb no ho ntxhov? Twb vim yog tsis tseeb Vajtswv thiaj rau txim rau cov kws ua qhia kom sawv daws paub tseeb hais tias twb ze lub sij hawm lawm. Ces tus tim tswv ceeb tsheej hais rau kuv hais tias, Koj cia sau hais tias cov neeg uas tus me nyuam yaj cawm mus nrog nws noj rooj nws noj mov tsuas yog cov uas tau zoo nyob kaj siab lug. Tus tim tswv hais rau kuv hais tias, Tej lus no yog Vajtswv tej lus. Yog li ntawd lub sij hawm twb ze heev lawm, tej cua daj cua dub twb yuav ntsawj plaub ceg kaum ntuj tuaj lawm. Cov kws tsis tau muaj Vajtswv ntuj lub cim cia li los lees txim thiab txais yuav Tswv Yexus. Lub sij hawm kws tseem lub ntuj txawm tsis tau txaus thiab lub ntiaj teb txawm tsis tau qeeg, kws tseem muaj xov tooj siv, sij hawm tseem sib txuas lus yooj yim ntawm no thiaj yog lub sij hawm kws nej yuav nrhiav Vajtswv tsis nyuaj. Tsis xob cia hnub kws tsaus ntuj los txog, hnub ntawd nej yuav quaj nrhiav tsis tau kev cawm dim lawm. Hnub ntawd yog hnub kws txaus ntshai kawg nkaus li. Cia li tso plhuav nej tej kev txhaum tseg thiab los cuag tus Tswv Yexus, kws yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, nws thiaj li yuav zam nej tej kev txhaum. Cov uas tsis kam txais yuav tus Tswv Yexus tsis ntev tom ntej no mus yuav txaus ntshai kawg li, vim peb twb nyob rau tiam kws lub ntiaj teb no yuav kawg lawm. Lub ntiaj teb no yuav tawg ntsoog ntsaws ua tej twb daim. Vajtswv twb muab lub caij lub nyoog txiav kom luv lawm. Txhua tus yuav tsum ceev faj thiab tso kev txhaum tseg, ua tib zoo soj ntsuam saib koj txoj kev ntseeg puas tau yog qhov tseeb. Yog tsis tau yog qhov tseeb, cia li tso plhuav txoj kev ntseeg tsuav pov tseg, tig los nrhiav qhov tseeb, koj thiaj yuav dim. Vajtswv Tswv Yexus twb hais rau hauv Mathais hais tias, lub sij hawm ntawd txhua leej txhua tus yuav hais rau kuv hais tias, Tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe ua tej txuj ci tseem ceeb, ntiab dab kho tej tib neeg muaj mob thiab qhia txoj lus. Tswv Yexus yuav teb hais tias, Kuv tsis paub nej cov neeg siab phem. Siab phem ces peb twb pom hais tias yog koj tsis ua raws li qhov tseeb, ces koj yeej tsis dim li. Tswv Yexus rau hais ib los ntxiv hais tias nws yog txoj kev, qhov tseeb thiab yog txoj sia. Txawm yog koj tuav nws lub npe thov, tiam sis tsis yog qhov tseeb, koj yeej tsis yog koj txoj sia li. Tsuas muaj tib qho kev ua rau qhov tseeb xwb, tsis muaj 10 qhov tseeb li, tsuas yog tib qhov tseeb xwb thiaj yog qhov kev cawm dim. Yog li ntawd, yog koj txoj kev ntseeg tsis tau yog txoj tseeb, cia li los cuag thiab los nrhiav qhov tseeb. Thaum lub sij hawm kws lub ntuj tseem tsis tau tsaus thiab lub ntiaj teb tseem tsis tau qeeg, kws koj tseem muaj sij hawm tham txog tso koj tej kev txhaum tseg thaum tseem ntxov ntawm no. Thov kom txhua tus yuav tsum ras seev thiab tso kev txhaum tseg. Lub sij hawm ze ze tus Tswv Yexus yuav rov qab los lawm.